Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وقال تعالى في كتابه الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر وقال تعالى أيضا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون وقال أيضا يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من رأى منكم منكرا فليغيره بيده فإن لم يستطع فبلسانه فإن لم يستطع فبقلبه وذلك أضعف الإيمان. Hadirin jamaah Jumat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Kembali lagi kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala karena pada siang hari ini kita masih dalam keadaan sehat walafiat, dalam keadaan iman dan Islam, sehingga kita mampu melaksanakan perintah-perintah Allah Subhanahu wa taala, yakni salat Jumat secara berjamaah. Hadirin sekalian yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Kemudian
Tak lupa kita mengirimkan salam kepada baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, Nabi akhir zaman, Nabi yang telah membawa manusia dari cahaya kegelapan menuju cahaya hidayah. Hadirin sekalian berhormat Allah Subhanahu wa taala, tak lupa pula kami mengajak kepada diri saya pribadi dan kepada hadirin sekalian untuk kita sama-sama meningkatkan iman dan takwa kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Pada momen kali ini, Jumat hari ini, kita kembali merefleksi iman kita kepada Allah Subhanahu wa taala, yakni dengan melaksanakan seluruh perintah-perintah Allah Subhanahu wa taala dan mematuhi seluruh larangan-larangannya, serta mengimplementasikan kehidupan baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam dalam kehidupan kita sehari-hari dengan melaksanakan sunnah-sunnahnya, mulai dari bangun tidur sampai kita tertidur kembali. Hadirin jemaah Jumat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, hari ini tepatnya hari Jumat yang ke-10 bulan Rabiul Awal, tanggal 10 Rabiul Awal 1445. Bertepatan dengan bulan ini adalah hari kelahiran, bulan kelahiran baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, yang biasa digelar dengan bulan Maulid oleh sebagian besar umat. Baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, terutama yang ada di Indonesia, memperingatinya dengan Maulid Nabi besar Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, yakni sekitar 1498 tahun yang lalu lahirlah seorang Nabi akhir zaman. Baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam lahir pada saat itu, yakni sekitar 571 tahun Romawi. Saat itu telah lahir seorang Nabi akhir zaman yang membawa manusia dari zaman jahiliyah menuju ke zaman hidayah, nur hidayah dari Allah Subhanahu wa taala. Sehingga sebagian besar, walaupun termasuk perbedaan khilafiyah, yang akan diperingati dengan Maulid Nabi besar Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam untuk mengenang kembali kisah-kisah, menceritakan kisah-kisah dari para mulai kelahiran baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam sampai dengan wafatnya beliau, yang akan meningkatkan keimanan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Adapun dalil atau dasarnya orang-orang memperingati daripada Maulid baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam ini di dalam Al-Quran surat Yunus ayat 58 yang berbunyi, "Qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bidzalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'un." Qul, katakanlah wahai Muhammad, bi fadlillahi, dengan kasih sayang Allah Subhanahu wa taala, dengan fadl Allah Subhanahu wa taala, wa bi rahmatihi, dengan rahmat Allah Subhanahu wa taala, fa bidzalika falyafrahu, hendaklah mereka itu bergembira dengannya. Hendaklah mereka itu bergembira dengan kasih sayang Allah Subhanahu wa taala tadi dan rahmat Allah Subhanahu wa taala. Wa khairun mimma yajma'un, itu lebih baik daripada apa yang mereka kumpulkan. Dan menurut al-ulama Syekh Muhammad Zuhairi dalam kitab Al-Wanis mengatakan, fadl atau kasih sayang Allah Subhanahu wa taala yang tertinggi di muka bumi adalah dengan turunnya Al-Qur'an, dengan diturunkannya Al-Quran. Dan rahmat Allah Subhanahu wa taala yang paling tinggi adalah dengan diurusnya, dilahirkannya baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam di muka bumi. Semua dikuatkan dengan ayat lain, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Dan tidaklah aku mengutusmu wahai Muhammad melainkan hanya sebagai pengembara kasih sayang, sebagai rahmat untuk seluruh alam. Jadi dilahirkannya Nabi diberi Allah sebagai rahmat, dan hendaklah kita bergembira dengan kelahiran Nabi ini, dan hendaklah kita bergembira dengan diutusnya, didatangkannya Al-Quran kepada umat ini, dan diutusnya baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Dan tentu kegembiraan ini diberikan kepada peradaban kita masing-masing, dengan adat kita masing-masing. Diberikan kepada kita bagaimana mengimplementasikan kegembiraan kita, kesenangan kita dengan
lahirnya baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Kemudian masalah yang kedua, ketika baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam ditanya, kenapa engkau ya baginda Rasulullah berpuasa pada hari Senin dan Kamis? Maka kata Nabi, pada hari Senin dan Kamis itu adalah hari disebarnya amalan setiap manusia pada hari Senin dan Kamis. Kemudian yang kedua, pada hari Senin itu adalah fihi khulqtu wa fihi unzila ilayya, yakni hari kelahiranku. Fihi khulqtu, hari kelahiranku, sehingga aku berpuasa. Maka aku mensyukuri hari kelahiranku ini dengan berpuasa, dengan berbuat amal-amal kebaikan. Dan fihi unzila ilayya, hari Senin rupanya hari diturunkannya Al-Quran. Sehingga oleh para alim ulama mengatakan bahwa di hari kelahiran kita atau di hari kelahiran Nabi kita, baginda Rasulullah SAW, kita diperintahkan untuk melakukan amal-amal syar'i. Apakah itu dengan berpuasa, membaca Al-Quran, dengan sholat-sholat, bersedekah, atau dengan memberikan ceramah-ceramah agama, mendengarkan ilmu-ilmu agama. Itu disunahkan kepada kita di hari kelahiran baginda Rasulullah SAW. Sehingga ulama menetapkan diadakannya yang namanya Maulid Nabi besar Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam di bulan Rabiul Awal ini. Hadirin sekalian rahmati Allah Subhanahu Wa Taala, di antara terkandung beberapa hikmah yang kita dapatkan di dalam memperingati yang namanya Maulid ini. Yang pertama, kita terdorong untuk senantiasa bersalawat kepada baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Selama dalam Al-Quran surah Al-Asr ayat 56 mengatakan, Inna Allah wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Bahwa sesungguhnya Allah dan para malaikatnya bersalawat kepada Nabi. Allah dan para malaikatnya bersalawat kepada Nabi. Tentu kalau amanat lain seperti sholat Allah tidak melaksanakannya, puasa Allah tidak melaksanakannya, tetapi salawat ini dilaksanakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Ya ayyuhalladzina amanu, wahai orang-orang yang beriman, ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima, bersalawatlah kamu kepada Nabi dan berikan salam kehormatan kepadanya. Tentu salawat Allah Subhanahu Wa Taala kepada baginda Nabi SAW bukan salawat sebagaimana manusia yang memohon ampun kepada Allah Subhanahu Wa Taala, tetapi salawat Allah Subhanahu Wa Taala kepada baginda Nabi SAW, Allah Subhanahu Wa Taala memberikan rahmatnya, adalah rahmatnya kepada Nabi yang dia utusnya. Sedangkan kita manusia, umat baginda Nabi SAW, salawat memohonkan ampun kepada Allah Subhanahu Wa Taala pada atas baginda Nabi SAW. Nah, bukankah Nabi kita ini adalah manusia yang maksum tanpa dosa? Betul, Nabi kita manusia yang maksum tanpa dosa. Tetapi orang yang berselawat itu kepada Nabi SAW akan mendapatkan 10 bagian darinya. Taraktu fikum amrayn la tadillu ma tamassaktu bihima, kitabullahi wa sunnatur rasul. Man salla alaihi wahidatan sallallahu alaihi wasallam salawatin. Siapa yang bersalawat kepada Nabi satu kali, maka Allah Subhanahu Wa Taala akan bersalawat kepadanya 10 kali. Jadi orang yang bersalawat kepada Nabi, mengucapkan salawat kepada Nabi, maka tentu dia akan mendapatkan salawat dari Allah Subhanahu Wa Taala sebanyak 10 kali. Itu yang pertama, hadirin. Yang kedua, kita hikmah daripada kita merayakan Maulid adalah yakni dengan kita akan mengimplementasikan, mengekspresikan kesenangan kita, kegembiraan kita. Sebagaimana telah dijelaskan dalam sebuah ayat bahwa Abu Lahab yang sudah nyata-nyata masuk neraka, paman Nabi SAW yang sedang biasa memusuhi, merintangi dakwah baginda Nabi SAW, Abu Lahab ini setiap hari Senin mendapatkan keringanan siksa dari Allah Subhanahu Wa Taala setiap hari Senin. Karena apa?
ketika kelahiran Nabi SAW dia sangat senang, merasa sangat bergembira, sehingga dia membebaskan hamba sahayanya. Membebaskan hamba sahaya lantaran senangnya dia lahir keponakannya. Baginda Nabi SAW, maka dia senang, dia mengimplementasikan kesenangannya dengan membebaskan hamba sahayanya, dibebaskan dia untuk tidak menjadi hamba sahaya, sehingga mulai dikatakan dia mendapatkan keringanan siksa di dalam neraka selama setiap hari Senin. Kemudian Allah SWT akan meningkatkan kecintaan kita. Hadis bergembira yang ketiga akan meningkatkan kecintaan kita kepada baginda Rasulullah SAW. Kepada Rasulullah SAW berkata, "Man ahya sunnati faqad ahabani, wa man ahabani kana ma'iya fil jannah." Siapa yang menghidupkan sunnahku, maka sungguh ia cinta kepadaku. Dan siapa cinta kepadaku, maka dia akan bersamaku di dalam surga. Jadi, siapa yang mencintai Nabi kita baginda Rasulullah SAW, maka dia akan bersama kita di dalam surga. Kecintaan kita kepada baginda Nabi SAW haruslah lebih tinggi dari yang lainnya. Haruslah lebih tinggi dari pangkat kita, dari jabatan kita, dari pekerjaan kita, bahkan dari keluarga kita sendiri, dari istri kita. Kita harus menempatkan kecintaan kita kepada baginda Rasulullah SAW lebih tinggi dari mereka semua itu. Hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Kemudian yang keempat adalah sarana untuk mencari suri teladan. Karena suri teladan yang terbaik bagi kita ini adalah baginda Rasulullah SAW. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullaha wal yawmil akhir wa dzakara Allaha katsiran. Sesungguhnya telah ada pada diri Rasulullah SAW itu adalah suri teladan yang terbaik bagimu. Tidak ada lagi suri teladan yang terbaik selain baginda Nabi SAW. Saat ini walaupun ada panutan kita yang terbaik, hari ini ada presiden yang terbaik atau siapa saja pahlawan yang terbaik, tidak ada suri teladan atau panutan yang terbaik selain baginda Nabi SAW. Baik dalam kehidupan keluarga, sebagai kepala keluarga yang terbaik, baik dalam berdagang sebagai pedagang yang terbaik, baik sebagai seorang ayah sebagai ayah yang terbaik, baik dia sebagai panglima perang, beliau adalah panglima perang yang terbaik sampai saat ini sebenarnya. Sehingga kita orang-orang yang menghidupkan sunnah gerak kerik tingkah laku beliau atau mencontoh sirah beliau, bentuk tubuh beliau dicontoh, maka ini akan mendapatkan pahala yang tinggi, akan mendapatkan pahala yang sangat mulia di hadapan Allah Subhanahu wa taala, dan jaminan untuk masuk ke dalam surga. Cinta kita kepada Allah, kepada baginda Rasulullah SAW. Kemudian hikmah yang terakhir mengingatkan kita kembali tentang dua peninggalan baginda Rasulullah SAW. Taraktu fikum amrayni tadillu ma tamassaktu bihima kitabullahi wa sunnatur rasul. Aku tinggalkan dua perkara kepada kalian, yang mana apabila kalian berpegang pada kedua perkara tersebut, maka kalian akan terselamatkan di dunia maupun di akhirat. Yang pertama adalah kitab Al-Quran, dan yang kedua sunnah baginda Rasulullah SAW. Sebagaimana yang telah ada kita dapatkan sunnah mansuriyah, sunnah dalam bentuk tubuh baginda, dalam perbuatan beliau perlu kita contoh. Semuanya adalah teladan yang perlu kita contoh. Kalau kita berpegang teguh dengan Al-Quran dan As-Sunnah ini, maka insya Allah kita akan menjadi selamat di dunia yang sementara ini, terlebih selamat di akhirat yang selama-lamanya. Hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, mengakhiri khutbah Jumat kali ini, kami juga mengajak kepada kita semua untuk senantiasa pertama meningkatkan keimanan kita kepada Allah Subhanahu wa taala,
tentu dengan menghidupkan sunnah baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, terutama di bulan Maulid ini, bulan Rabiul Awal, hari kelahiran baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yang kedua, marilah kita senantiasa meningkatkan persatuan dan kesatuan kita. Persatuan dan kesatuan kita. Nah, karena orang-orang yang bersatu ini, orang-orang dalam keadaan berjamaah ini, tidak mudah dirontokkan oleh lawan. Orang-orang yang bersatu ini adalah sumber kekuatan dari negara kita. Kita sama-sama meningkatkan persatuan dan kesatuan negara, kesatuan Republik Indonesia. Mungkin ini yang saya sampaikan. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa taqabbal minna min tilawatihi innahu huwal ghafurur rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala Muhammad. Wa qala ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim, wal 'asri innal insana lafi khusr illal ladzina amanu wa 'amilus shalihati wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Wa qala ta'ala ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum may yuti'illaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Wa qala ta'ala innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu shallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala Muhammad kama shallaita ala Ibrahim wa ala Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala Muhammad kama barakta ala Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma ighfir lil jami'il muslimin wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat ahya'i minhum wa amwat innaka sami'un qaribun mujibud da'wat. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana la tu'akhidhna ma la taqata lana bihi wa anna ighfir lana warhamna anta maulana fansurna 'alal qawmil kafirin. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Rabbana atina fid dunya hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun 'alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Aqimus shalah.